eliphondo eMpuma Kapa senza unako ukubana siqiniseke ukubana mabaye bephila abantwana bethu esuthwini babuye bephila. Loo nto ke isenza into yokubana sisondeze bonke esiqondayo ukubana bawuthi babe negalelo mpilo. Umzekelo, isebe lezempilo linathi, iingcibi zikhona namakhankatha siwafaka kwi-training okanye uqeqesho ukuze siqiniseke into yokubana konke siyawuthi sikwenza ngendlela eyiyo. Isikakhulu ke asifuni tyhola zingcibi, ingxaki esiba nayo iba kumakhankatha. Yiyo ke le nto sifuna ukugxila kumakhankatha into yokokubana makayazi ubana abantwana bethu xa bephaa ehlathini okanye ezitabeni baxhomekeke kubo. Ikhankatha funeka lwazi umsebenzi walo. Yiyo ke le nto ke nathi siqiniseke into yokubana ikhankatha mayingabi ngomntana owoluke unyaka ophelileyo okanye nezilimele ezibini okanye ezithathu. Mazithi vetshe ukusuka eshumini ubheka phambili izilimela zomntu olikhankatha. Ikhaya ngalinye malityumbe umntu ozawuthi athabathe inxaxheba yobukhankatha. Kunganqakulwa umntu apha ekhayeni ngale mini kungcamla inkwenkwe khona okanye inkwenkwe khona okanye ngale mhla inkwenkwe ingena ngayo le mini iya uthi idibane ngayo. Ndiyathemba ke into yobana ke ukuba ngaba abazali nabo bawuthi baphakame baqiniseke ubana izinto ezinjengotywala umntana bayiza kokuluka abasiyazatywala akanikwa ziyobisi, iyawuthi loo nto incedisane nathi. Kananjalo siyafuna ukukhalima kubantwana aba bazakoluka into okokubana ngabe kufuneka beziphathe kakuhle, kuba abanye bafika baxake ngoku sebepha bengabakhwetha bangafuni ukubana basetyenzwe ngabantu ekufanele uba bayabasebenza. Siyayikhuthaza ke loo nto ke sithi wonke umzali makathabathe inxaxheba yakhe. Oomama banegalelo labo abalenzayo, nootata banegalelo labo abalenzayo. Endifuna ukuthi ke ukuba ngaba oku selindikuthethi lapha ngasentla ngathi kube kuyenzeka abantwana bethu bawuya bephila babuye bephila singenaye namnye esawuthi sibe simlahlekile.